Chingchoi aphan. Aphrangsi nangli men, nangli rong lapen sarpi sarbura amen chethon-ik det to. Kardom. Neli men ke Priti Ronghangpi, lapen neli rong amen ke Phelangpi Bey arong, lapen neli po amen ke Mohendro Ronghang, late chevoi-etlo he, lapen neli pei abang ke Basapi Rongpharpi. Nangliphan kechengsi nang karju kangtung abang ke schooling kodak pensi nangli kechengsi kepangcheng pon la chethon-ik kopang ke? Neli schooling kecharli abang ke LP school, neli Assamese medium pensi matric pass he. LP school abang ke Palongni, aphrangsi dak Chingbong LP school pu do ladak, ingdeng phli an charlilo. Amat laso aningkan hedi. Class 1 pen class 4 an. Oh, charli. Kalang, kalang. Fail det amat, anke nelitum abang hapu Rongmi endun. Hapu la Jengkha pen parchot he. Hadak pine Kolong a-reserve pusi pupu he. Hala daksi dolo, anke hadak adung het do Deuri Tiniali pu. Hala daksi admission endunlo class 4. Anke hadak pensi class 4 abang pass lo. Ladet pen. School men ason Deuri Tiniali lo. Hadak bai Deuri Tiniali pusi pu. Deuri Tiniali LP School. Hala. Ladak det pen abang ke? Oh, ladak det pen abang neli schooling pine class 5 up to class 10 matric pass det an ke labang ke dak Jengkha High School along pensi charlilo. Mane government school pen? Oh, kalang, kalang, government. Assamese medium. Matric pass ahut abang ko-an percentage? Matric pass ahut abang ke neli ke hedi, third division si matric pass. Percentage abang ke 44.16. Second division pen purang lang ano hedi. Oh, lalo, neli hedi. Pini lo neli ta chemathalo he. Matric ketok ahut abang ke first tip le longle pusitame second abang longji pulo he. Sitame result ahut abang ke third division si abang longlo. Sitame hedi ne abang first ko asapso second le long anta bial he. Sitame longledetlo. Ma third division le long sitame hedi ne abang nening chepoi-e, ning arongpik. Ma hala abang first division kepass un ateng si hedi ne ta ning cheparongdun. Lapen first year, class 11, 12 abang nangli charli? Oh, neli class 11, 12 abang ya, pine higher secondary abang charlile. Higher secondary charlile. Oh, kalang. Oh, neli abang la matric pass det pen. Oh, lapu neli hadak vam abang hedi, alangli si pine hedi polytechnic entrance pine fill up dun ajat-etlo he, ne ha nangthanthe la exam tok hosne than. Polytechnic entrance exam tokdun nang nang ke bel he. Amat pine lo tokdunlo Diphu Government College alongsi ketokdun. Amat ketokdun cheng pine lo he, laso tokdun pen amat pass ta pass phit. Lapen Karbi Anglong along pen la pine halaso amar ke-ong mai abang ke neli lo bon. 2000 ko-an lo? 2015. Neli matric pass 2015 lo, lapen la polytechnic entrance pidun ta 2015 si pidun phitlo. Anke pass ta pass dun phitlo sot he. Anke ladet pen neli pine lo pass det pen counselling nanghanglo, labang Guwahati si counselling nangkehang. Hadak dunlo. Anke counselling ahut la marks me-o ma hedi first round ahut si nangkehanglo neliphan he. Nanghanglo, anpar la ne-ik, pare neli, anke nelipo. Non abang nelipo abang avedetlo he. Nangli sarbura abang kopi aningkan aningkan lo? Neli sarbura abang ke pine 2024. Pressure stroke pensi chevoijui. Anke pine lo hadak counselling ahut abang first dak hem pen mathalo he. Civil si charliji, ya lote. Amat ke ne abang hadak ajirpo than chetonglo amat mechanical a-branch si mesen, ya lo alangtum chingki he. Amat han ta nangthanlo mechanical le nang hadak chethanlo no de, ya lo. Amat ne abang ta nangpilo charliji pulo dak, nang arjulo he ma'am lahai atum he. Amat ne abang mechanical si charlipo, ya lo. Ante nang nalo koso institute along la charliji pu ya lo. Amat han abang, ne abang pulo ne ke dak Guwahati si charlipo. Ladak bai netum pu West Karbi Anglong pen latum bang he pot pu ya lo he. Anke dak ma'am atum abang ne nangchongthuilang he. Oh, nangli ke pine Jorhat Engineering, mane hapu polytechnic do, hala dak le charli damnoi, mechanical le hapu si mesen pu ya he. Mane abang ta pine matha dinglo amat. Ladak Guwahati lo pote hem pen ne kedam ke abang ta tebok chotpo pu ya lo he. Amatsi ladak si admission endunlo. Charli adim abang ke Chandmari AI, Assam Engineering Institute. Ladak si admission endunlo. Charli a-branch abang ke mechanical. Mechanical engineering lo he. Ningkan ko-an ladak charli nang? Mechanical engineering pine a-course abang ke 3 years. 2015 charlidunlo, lapen neli pass out abang ke 2018. 2018 ne pass, pine percentage ma grade point si itum ahut abang ke puri hedi. Grade point abang ke pine lo 5.7. Percentage langdamlo pulote 52 percentage si do-i bon. Kalang. Mo, nangli nang-arju tin ya? Percentage pu abang ke kali. Total marks si pene ne. Total marks ko 100 ya? Total marks ke 50, oh, 100 pen he. Full marks 100 pen 50 si longlo bon neli he. Ladak pen 2018 aphi ke kopisi nangli life journey? Ladak pen, haladak pen nang pass det pen neli hedi, and Oil India Limited along pu, hadak aningkan isi internship dodo. Halaso, hala abang neli dak Guwahati si klemlo halaso, and pass det pen hadak school along asar pine atum si nangthanlo he, lason son pine entrance pine pidun noi, anke training charli longpo pu lo. Amat neli entrance exam tokdun abang ke la ta entrance tok nangkok mati di. Pass det si charlidun dun long ya lo, so training abang ta. Anke lapu neli pensi kedun. Exam tokdun abang ke lapu Duliajan, Dibrugarh anatthu hadak si exam tokdamlo. Haladak pen pass unlo, anke lahan training nangtang abang ke ladak Guwahati pine Nunmati. Ladak si pine pipeline division along si longdun. 2000 ko-an ahut? Labang ke pine lo, a-journey abang ke 2020, pine 18 pen 19. Pen 1 year han mati training abang ke. Laso neli stipend ta longponbom he. 13,500 ni pine bon kelong ponpon. Anke pine lo, ladet pen aphi abang ke 2019 pen 20 angbong abang ke neli higher secondary charlilang pu ma hedi. B.Tech charlilang pulo. Coaching endun ha neli admission en endunlo la pine stipend longbom mati. 16,500 meng neli admission endun. Hadak neli charlidun ma lo Guwahati Chandmari. Hadak masi coaching endunlo amat. Hala ahut la 2020 ningkan la lockdown. Puri longlo mati di. Amat ke pura All Assam ta bon laplo. Anke ladak ta coaching center ta bon cheklo, amat ke kedo adim lahai thai bon laplo mati, transportation lahai ta ave-etlo, amat ke neli abang hem chevangji lo. Ladet pen, pine lo ahut abang neli online lahai pen chinidun-e. Amat ke online pen ta class do pu alangtum nangthanlo he. Tame neli abang la-an chinidun-e dat ma hedi. Pine ne dat online abang ko drop dun cheklo he. Amat ke lapu ne methang pen charlipon jatlo, amat entrance exam tokdunlo. Amat ke fail detlo, un-un detlo, charlipon pame det pulo he. Amat ke next aningkan abang ke, ko 1 year abang ke neli, pine 2021, 22 abang ke di neli lapu ne si, ne pu ne exam tokdun sam hedi, laso abang ne preparation si ajat ahem. La Assam direct recruitment thalai along apply dundun. Anta mene neli abang preparation si. Amat ke aphi abang ajak netum senior atum APSC exam lahai tokdundun parjulongbom lahai. Amat ke ne abang alangthan pine lo inform pine, sana chiberta titilo alangtum aphan han. Amat berta lo. Anke 2023 lo. 22, 23 ne berta dun lahai. Anke 23 ahut abang ke neli chinidun one ta APSC exam tokdun longlelo ha pu ya na. Aphrang ahut abang ne chinine APSC exam e netum junior engineer atum abang ke hem. Pine latum e tok longle pusi chini, anke a-post aso abang ave. APSC atum e conduct de aphrang ahut ke la polytechnic atum aphan abang ke he. Amat laso abang e pine lo klanglo, amat 2023 ahut abang e apply dunlo. Amat laso aningkan abang ke ne abang preparation ta ave ma hedi longde. Anke, oh, klanglo. Pine sana motor vehicle inspector pu. MVI pusi pu han. Laso abang longde detlo. Anke la 2023, 24 aningkan abang ke ako ne preparation thulo he. Halaso abang ke ne coaching le nami sitame Guwahati an ne un-e. Amatsi online pensi charlipo pu lo he. Anke online pen inut ne senior do. Alang abang non hala motor vehicle inspector alongsi longdunlo. Alangsi ne pine nang guide nangpidunlo he. Neli ta lasonsi charlilelo bangso, nang ta lason le charli noi. Anke YouTube channel ta alangli nang sensen lo han he. Lahai hai pine pen noi, lahai le charli noi pu lo, anke general study lahai ta he. Nangthan unbomlo alangli he. Anke neli abang ta pu arjubom tilo kaiketa he. Anke pine lo 2024 aningkan pen 2025. Laso aningkan abang ke ne fill up un thulilo. Fill up unlo, laso aningkan abang ke pine lo. Ne abang preparation ongpon chet ma hedi, pass pass unlo laso abang ke he. Pass unlo, amat documents verification abang longde det. Halaso ahut a-post abang ke pine PWRD pusi pu. Laso abang longde detlo. Anke la 2025 to 26. Pine last December 25 ahutsi, pine 29 bon exam abang ke he. La non neli kelongdun abang ke he. Lasosi exam dolo. Anke pine lo tokdunlo, preparation, full preparation pamelo he. Branch charlipon pamelo, anke lapu pine apart part 1, part 2 do mat exam hedi, la APSC hem. Part 1 along abangke nelitum branch subject dopo. Anke part 2 along abangke general study. Hala part 1 along abangke asapso neli branch subject ma hedi asapso joichet lo he. Anke la pine general study abang hedi sungchet. Ladak mai branch pen pine related ta kali dalo mati labang pura. Sono pirthe adang alam si lang nangkok mati di. General study abang asapso sungchet lo. Semi neli abang pine lo he pine ani preparation pon lo he. Maso ateng pensi result ta chelong lo. Neli abang asapso mathachet he first aningkan ta neli longledet le. Ma non ta pine ning me chethe le long tahai, longledet tahai ke he. Non tame piun ma nangli third attempt pulo di. Kalang lo. Ko aning arong lo nangli labangso result chelong lo. Laso result chelong lok pen ke di, ne first ko ke evening, pine per nilhom. Ne mekjang lo del he. Amat ne jirpi phone nangkok lo hala long rapet sir Libon Rongpipi he. Alangli si nang phone nangkok lo amat neli abang e. Pine mekjang bur chipchip ke chingki do ningtung tute mati. Amat komat nai call ma pa laso phone ni lo lang two times nai call. Amat receive bonde dalote. Anpar amat mek ta prangdak lo mati. Bas mek prangdak tang dele komat nai call ma pu lang lo. Amat ne jirpi pen. Anke lang han call receive lo, anke lang avelo aning cheparong lo. Oi te pute ne senior chelang mati lang han. Oi te itum ke longdun lok lo nang pen ne ke ko. Amat kelang ma kolom te ne anta nang send tha avelo. Anke chelang lo mati. Anke ne roll number pen ne men mane chokvet lo te. O lake ne vek lo avelo. All Assam rank ke ko ne ne? Pi ha? All Assam along pen rank ma? All Assam pen ke 12 si puri dunpo. Total ma ko? Total ke pine hadak requirement kelang 17. 17 pen neli abang hedi lason lo reservation ta do ST atum aphan he. Sami neli kelongdun abang ke open category pensi longdun lo. Arlo ketokdun atum abang ko-an abang do? Ketokdun atum pulote penang candidate do ibon. La roll number ateng si di neli abang 200 along si puri dun lo mati. 200 pulote neli pen ake-ong dopik lang. Do 1000 above he do ibon. Karbi atum pen ke banghini vet lo. Banghini arloso lo alangli. Sir Libon Rongpipi pen neli lo. APR dun. APR dun. Ka APR dun vek ke dopik bon. Neli hedi la-an chini-e. Arloso atum ta do. Karbi arloso atum ta he. Atum chini atum anta bangpho ke do ibon. Nangli pen ante komat mat mansa kero pipajir pon pon nang. So, kethedung achievement kelong pon nang. Neli aphrangsi abang ke ladak lason son charlidun nangji pu ahin, pine kecharli hindet pulote di lapu ne kadawa aphansi choro pajir kangtung. Lasi di pine bihek pen thai kecharli hin abang ke pine la support dun lo. Anke laden de lo he pu hem sitang support dun lo he. Sami kecharli hin koson sonsi klem kedam nangji ma pu abang lapu neli ik si pine lo. Nangthan dun lo. Lapen non ove kimi atum, lapen nangli atum dak thak Karbi ove kimi atum keche aklim osomar atum tame APSC mate UPSC kacharli aning kehang atum do, alanglitum aphan kopisi nangli ahin pen message pipon pon kan, advice pipon pon nangli ahin? Oh, alanglitum hem. APSC pulote non neli ke APSC pensi pass lo mati. Anke lapen neli abang e Polytechnic pensi pass lo he. Nangli semi junior engineering. Oh, kalang. Junior engineering mane, mane mechanical engineering pensi neli pass lo he. Anke jongsi UPSC pulote nelitum abang UPSC an abang pidun un-e bon. Alam ke Polytechnic under pen nang mati. Jongsi pine higher study, degree charli pulote UPSC ba civil service ako kaprek dolang mati. Hala officer rank atum abang he. Hala atum abang longdunpo. Kela APSC charli pulote alanglitum aphan advice pitha to nangli abang APSC advice pi. APSC ne abang ha. Charliji pulote alanglitum aphrangsi graduate nangpo he. Kopima charli ba arts pusitame degree tangdet he. Lata APSC APR dun me mati. Anke lapen Polytechnic tame lo, lapen B.Tech, lapu ne bong bai B.Tech lo he charli. B.Tech pass pen ta pidun me lo. Alanglitum ke la kecharli ke mane cheplongdunji aphan ke di. Hadak Guwahati dam pen ba nane Jorhat dam pen online pen hadak he. Offline coaching en un teng ai nangne. La online pen achok. Alanglitum pine degree pass det, ba Polytechnic pass det, B.Tech pass det. Pusitame alangtum, alanglitum he drop out det nai. La pass det pen hedi, nanglitum he pine sono coaching la online along hedi. Pine dun pine general study pusitame he. Non so nelitum abang ke Polytechnic Engineering pen abang adha abang hedi, half abang ke branch dolo, anke half abang hedi general study. Pusitame la pine APSC pine degree pass atum abang ke hedi, latum abang si Pini lo bon general studies charli nangpo. General study pulang thala dak ta la pini geography, tonghom politic, lahai ta dolo he. Anke lapen kopu reasoning pa subject ta dolo. Ladak abang maths ta dopo, en pangvoi lo. Ladak abang ke. Lahai kecharliji hane pini lo, alanglitum hedi YouTube channel along lang nangpo. Alanglitum abang e chichininedet lahai mane he koso YouTube channel pen kelang pen si ne kepass ji ma. Nangli lahan kopi abang ke YouTube channel si kelang, laso YouTube channel men than ko. Neli kelang abang ke, la pini Assam apot ta lang. Pini Assam apot ta lang lapen hedi All India apot ta lang le. Lapen pini lo la branch, pini kelang abang ke branch aphrang ahut charlilo, amat angbong along ne drop detlo mati, amat sapso pini lo he. So chitene rem ason dolo. Laso pini kecharli abang ke pini Make It Easy pu pini do coaching. Hala dak si ne abang ke pini lo subscribe dunlo. Online, oh, online kali, offline lahai ta. Sob angton ta neli abang offline nangsi charlidun he. La live ala pini ahut a-class kedodun kali. Online seta he. Halaso si alangtum la pini ko-an, ni ko-an ma alangtum hedi, jonon son current affairs pulote he. 1 month saban alangtum current affairs than than mati, daily he. Laso apot hedi dak playlist along dodo. Upload tang apot. Okay, upload tang apot he. Dak playlist along do, hala dak neli lang ampo, mane laso non, ya, pini non last kedamtang ke kopilo, non May lo mati. April, laso pini ko-an ma April, mane de arni vang apot langpo. Bisi important ma halai apot langdundunpo. Nangsi pini ne kachini pini important ason lo pote, ahut bene ning chibidunpo he. Ke kenangne ason pote pan lang-elo. Asonsi pu langbom langbomlo. Anke la chepalongdunlo ahut abang ke penan ke bor-ilo he neli he ke ason lo angton penan channel ta lang langdunlo. Current affairs pote ekta pen channel langvet achokche. Pura pini kaprek kaprek channel along pen ta lang ni. Alangtum ta la isivet channel pen ke alangtum ta angton na pini knowledge ke nepvet un-e mati. Ke neli ta lasonsi mathalo he. Ladak vet langvetlo pulote pan neli pini un-e deli bon ke he. Hala helitum along ta kaprek kaprek channel along pen ta lang lang pupo. Neli lasonsi pu lang langlo. Pini nangli pen abang je paklang danglo ne APSC ke Matric pass third division pensi pass pensi dolo. Matric pass ne third division pen nang pass sitame pini la nangdeng nangkon kon. Neli engineering, la junior engineer kecharli abang hedi, engineering charli abang la-an tangka do-o nangji pupe. Neli Guwahati charli dam ahut ta he. Kalo maximum sa 60, 70,000 ansi ik chodi bon, ne matha deng he. Government college ke mati. Oh, government college mati di. Anke hostel la dokok mati. Nangli abang government akiban oh, pen nok oh, si kalang lo. Private ke mane kali charli private lo abang charli le. Private coaching te ani lo. Pini lo la sop ta pini starting pen ta government, government angsi lo he, non lo ta government si longdunlo. Kardom. Pini nangli sopi APSC ke-un nangli aphrangsi ko-an ning arong lo labangso ning karong alamthe abang chethan ik tha nang. Ning arong lo. Non lapu nangli sopi abang e labang e ko-an number abang lo? La lo puji ke pinso lo so pen pulote sari number. Ko-an ha? Sari number. Sari number lo di. Nanglitum aphrang pen ta lason ning kematha do ma arnisi neli sopi tame engineer cheplangji pu la nangli kematha do ma nangli methang jongjong pen? Lapu-an matha damde he. Pan thek-un-e mene pu abang chinine la he. Ma non abang ke, bang kethek pen nangvanpilo ning arong. Bihek pen kosonsi nanglitum kepathek kepading alanglitum? Labangso pura thek nangthan nangthan. Thek pading mane, porthedetlo jo, duk ta duk hoi mati non nelitum. Alangli komane atum abang ke hajira choklem chedam chot pen si osomar kepathek pading, laso komane hajira, atum abang hajira ta choklem lo he, hajira ta choklem lo he, pen ta sapso dolo he. Pangrum pangbi pensi kachon lo. Nangli pen komat mar aphan ta akero pipajir ponpo pi nangli sopi la anang deng ko? Churu mane, osomar atum aphan nang ta elani arju ason le he. Pu dawa moso abang ke bor-i-o pu jal he. Mar anut aphan ta churu lo ni. Lapen nangli osomar bang ko-an bang do? Bang throk. Bang throk. Bang throk angbong pen non la APSC ke-un non la sari number bang. Sari number lo. Neli men lake Prodip Ronghang. Prodip Ronghang. Nangli bang ko, alangli ik adakvam lo di? Kalang, la ik adakvam iklo. Nangli bang ko, nangli pen ning karong alamthe chepaklangdet tha. Kalang lo, ahok lo. Pini la neli mu, neli bong APSC along nang-unpidun det ke lake ning arongpik anlo. Sonthot ning arong life along ke chetong longle pen la. La non. Lapen mo pen nangli bongso lo, nangthan nangli indir lo. Main ke support nai ke neli kedakbom. Nangli koson, angdeng koson, koson ke nangli ke support lo, so ke nangthan. Kalang lo. Ahok lo, ke support, kacharli along abang ke lake ahok lo support abang kenangsot. Aning kerungdun abang kenangsot. Neli labangso lahui angton kadokave kachinidun kecheng ke neli ta Diphu si charli charli he, college kedun ke he, amat neli ta bang atum along thekdun longlo he. Junior engineer lapuson charli avarsai ta do, lapen B.Tech, BE lahui kacharli ason ason mane chinidunlo he. Amatsi ta nemu atum dolang, dolamlo he. Si rong si do-et amat atum anta entrance pini pina patokdun te unte, bang bang ason thekdunji pu bang mathalo he. Amatsi alang matric pass, kepass aningkan lo he. La polytechnic exam ketokdun ke la kep angdeng ke-un pen tokdun long mati. Amatsi neli bang mathalo halaso ahut he. Hem kacharli ta khoros ta do-e, amatsi la polytechnic ta melo pu bang mathalo he. Amatsi kep angdeng undet pen aphi online form fill up pidunlo, jat pidunlo, amatsi alangphan entrance exam patokdunlo. Amat result abang ta marks mesenlo, amat counseling along abang pusitame alang select dunlo, longdunlo. Pen alang Guwahati si charlidun longlo he. Lama. So, nangli pen man man ta kero pipo jil po? Neli pen angsi kero choro vek nangji abang ke ahok lo, la angton ke guidance ahi amukha abang ke neli si kethan thandunlo he. Tame laso angbong pen kakhoros mati di tangka ahin ke kenangsot mati. Pulo tangte lake neli po government job do kedo 4 grade keklemdunbom do, neli po do isi ahut he. Amat halaso tangka pensi hostel fees punoi, apu alang kacharli ahut kitap angton kadokave punoi, halaso tangka pensi khoros pidunlo. To, pini media neli rong kevang aphansi neli nanglitum media bitung aphan first neli kardom nangpajirlo. Neli men ke Khorsing Bey, lapen neli rong abang ke Phelangpi Bey arong, neli helo arong asarlo. Lasi pini nanglitum kevang aputhak neli ning arongpiklo. Athema neli rong asar, neli po apharman ke 1984 pen neli rong asar arpu kedeng pen education aputhak abang ke ajirding klui penta nelitum arong ke weak ulang pensi neli un-an abang ke donrap jirpi jirpo lapen bidi sore kelongpon ajoine amatsi neli pini arnisi ke neli nongsi kachelong-iklo, neli ning arongpik. Lasi non pini labangso nanglitum media bitung kevang ahem along abang neli choropiklo. Neli rong 46 house do, laso angbong pen highest pini ladak Ronghanghem helo non education along kapaprang pini arnisi ke alanglitumsi education a discipline chemanipik ladak edondon abang pen alanglitum aphan neli chorore un-e, athe alanglitum kamathapon abang ke neli rat kedo-an atum aphansi la ketok kelang kacharli amo aren an abang ta alanglitum kejapon thek apot neli suri suri akardom pajirsi choro-iklo. Lapen nelitum non ephrang nelitum ansose keme kechok kethek kereji aphansi nelitum ta ejakong dolo pusi cho akhai-iklo, alanglitum pensi jakong longponpo, bidi longponpo, lapensi neli rong ke pini arnisi an abang ke lo kacharli akrong abang asapso neli ning kethir do-iklo.